Кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсем сахалланса пыни нумай ӗҫ-пуҫа унчченхи йӗркепе пурнӑҫлама май парать. Кӑҫал шкул ачисем те ҫуллахи каникула кану лагерӗсенче ирттерме пултарӗҫ. Ҫак кунсенче путевка илме заявлени йышӑнма пуҫлаҫҫӗ. Пуш уйӑхӗн 27-мӗшӗнче сахал тупӑшлӑ ҫемьесем ачисене канма яма заявлени ҫырма пултарнӑ. Шупашкарта ҫеҫ пин ытла хӗрачапа арҫын ача ҫулла канма кӑмӑл тунӑ. Тата 300 майлӑ вырӑн юлнӑ. Ку шӑматкун ытти ашшӗ-амӑшӗ те путевка илме заявлени ҫырма пултарать. Хула тулашӗнчи лагерьсене путевкӑсем туянасси ака уйӑхӗн 10-мӗшӗнче пуҫланӗ. Заявленисем регистрацилесси пӗр системӑра пулса пырӗ. Ҫак системӑра ӗҫлеме 250 оператора палӑртнӑ. Вӗсем шкулсенче ӗҫлӗҫ. Ҫавӑнпа та заявлени ҫырма ашшӗн е амӑшӗн ача вӗренекен шкула пымалла. Операторсем 9 сехетрен пуҫласа 17 сехетчен йышӑнаҫҫӗ. Паллах, ашшӗн е амӑшӗн хӑйсен паспорчӗсемпе, ачан ҫурални ҫинчен ӗнентерекен хучӗпе тата копийӗпе пӗлӳ ҫуртне килмелле. Путевка хакӗ 21 куншӑн 15 950 тенкӗпе танлашать. Ҫемье тупӑшне кура ашшӗ-амӑшӗ ҫак хакран 20, 30 е 50 процентне тӳлет. Ытти муниципалитет та ҫак йӗркепех ӗҫлӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар, Канаш хулипе районӗсенче заявленисене ака уйӑхӗн 3-мӗшӗнче йышӑннӑ. Ытти районпа хулара пурӑнакансем ака уйӑхӗн 17-мӗшӗнче черете тӑма пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне республикӑра кӑнтӑрла ӗҫлекен тата шкул ҫумӗнчи лагерьсем пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Семенова, Дмитрий Салманов.